Оцу беран дӀадохкалхе хилам ца хуьлу. Цхьана беран мел дала ду. Ах дӀадаьлча, и цхьа пенси шина беран ца тоьа. 1200 туьма бен дан а дац иза. Киншка эца еза, тетрадь эца деза, сумка эца беза, форма эца еза. Тоъан ца тоьа оцу беран ахча. Тоьаш ду, мехаш дика ду. Хьуна еза йорахнаг ю, хьуна еза езнаг ю. Всё есть. Для детей это всё есть. ЧӀогӀа реза ду. Массо а хӀуманна реза ю-кх со, например. Сан бераш даккхий хилла, сан кӀентан бераш ду, хӀинца кхо йоӀ ю-кх ас кечъеш ерг. Оцу кхаа йоӀана шинний хӀумма а ца эцна хьуна, цхьанний йоккха йолчун хӀума эцна, шинний церан йиснарг вовшийн лелайойтур йолуш йитина кху шера. Мачаш йоцург, канцтоварш доцург. Цхьана беран сан нийсса 600 туьма дӀадахана оцу цхьана кӀантана. И нам хватило 30 тысяч рублей, чтобы их одеть один раз по две штуки всё. Лаххара хӀинца массо а хӀума эца еш, цу беран мел лахара цхьана беран 15-1600 туьма ахча еза. Уггар ахь ледарниг эцчи. ХӀунда аьлча портфелаш еза. Книгаш ша еш ца хилча, книгаш эца еза. И рабочий тетрадаш эца еза. И книгаш санна деза ду уьш. Вуьшта канцтоварш эца деза, тӀейоха шиъ сменка эца еза, хьуна дуьххьара дӀавоьдуш даже. Цхьаъ кога йохий, цхьаъ сменкиний, ши пара мачаш еза хьуна. Ахча мел лахара а 1500 туьма цхьана беран деза хьуна. Хьо мел къовзийчи а. Оцу цхьанний бен ца эццошехь, уже оцу цхьанний эцчун сан харцдерг дуьйцур дац, 1300 туьма даьлла, кегмерса хӀуманех, хьуна бакъдерг сан ас считать ца дина, 5-600 туьма хӀетте а даьлла. Суна оцунах дерг ца хаьа, и мехаш хьалдаьлла ца даьлла. Ну, кхин тодала хӀума-м дац. ХӀинцачул а гӀолехь дара, тӀаккха 500 туьма дахьаш веача а беран тӀе хӀума йохалора. ХӀинца хала ду-кх и тӀе хӀума йоха ца ло-кх беран. Дера дац ца хета. Хорошая вещь всегда дорогая, но есть вещи, которые можно купить доступные. Они очень доступные. 350 беран кофточки я смотрела, 450, 500 брюки смотрела, тоже можно купить детям. ЧӀогӀа реза ю, дика ю базара, хьуна еза выбор ю. Ахча, мне кажется, у всех эти деньги есть, чтобы для детей одеть детей. Делахь мехаш хӀора шарахь долуш ма дуй хьал. Хьалдойла дера. Дан хӀума дац мел хьалдойчи школе бахийта ма безий. ТӀаккха каждыйчун шен-шениг ледара хилийта а ма ца лаьа. Массарна а шен-шениг хаза хилийта, дика хилийта, дика дешийта а лаьа. ТӀаккха цундела ахча дӀадоьду хьуна. Хазнех санна, 1000 туьма пенсех хӀумма а ца дало. Даже шен кертан налог а ца яло 1000 туьма пенсех. Бакъдерг бакъ хила деза.